Terima kasih ke bacha ayat kitai nya ari bacha ari Exodus bagi bagi empat sampai bagi lima ya 21. Jadi ulih atu aku deka mai kitai merening jaku kumbai obedient ataupun ngasi ke Allah Taala. Nama reti jaku ngasi ke Allah Taala? Lalu disebut dia dia terubah iya, dia madah ngasi ke Allah Taala. Obedient is not the mark of a slave, it is out of the prime qualities of a leadership. Reti nya, ngasi ukai baka ulun ke nyebut ngagai tuan iya, Baik tuan, baik tuan baka kami dalam polis tu. Nya ukai mina ngasi. Kadang-kadang baik tuan tapi dalam marah. Betul ya polis nya? Ya. Amai tuan kau tapi dalam nyin marah, aku belama ngereja nya, nadai orang bukai deh meri. Tang obedient reti nya kitai ngasika Allah Taala enggau pengasih kitai. Lalu kitai ngasika Iya, nya meh kualiti pemimpin ti chukup manah. Baka baka Moses deka ninga kitai tadi. Iya ngasika Allah Taala, yakin tang kitai deka meda nama pengawa iya datai iya ti enda. Nya alai ditu iya madah ngasika Allah Taala yang penting iya nya. Prime qualities ataupun tu meh qualities ti chukup beguna ngagai kitai nyadi ketuai au dalam kerja kitai ataupun dalam pengawa kitai. Lalu ditu kitai ngagai aaa nama reti tadi. Dia kitai ninga tadi Abra aaa nama nya Moses enggau Aaron lalu aaa mansang ngagai menua Ejip udah iya ke dasuh Allah Taala walaupun iya bedalih. Tang iya tetap enggau Aron ngagai menua Ejip. Datai di menua Ejip din, seduai iya lalu ngagai orang bansa Israel. Lalu ngaga semua kereja ajih ti dasuh Allah Taala gaga iya. Kingatka neh, terubah iya, iya mesti madah sida iya, Yahweh betemu kami. Alright. Laban nya meh penunjuk iya amai-amai betemu ba Allah Taala ti betul. Iya lalu ngaga ati nitih bacha ti iya lalu ngaga semua kereja ajih di menua di menua orang bansa Israel. Udah iya kereja ajih, ngaga kereja ajih orang Israel pechai pechaya ke iya. Dia iya lalu enggau Aron ngagai ketuai ataupun raja orang Ejip iya nya Pharaoh. Iya enggau Aron ngagai menua Pharaoh. Diatu kitai meda nama penyalah Moses. Enti kitai meda dalam ayat tiga, Pemansut ayat tiga 18, Allah Taala madah ke iya, Nuan enda tau enda mai ketuai-ketuai orang Israel. Tang, Moses tu nitihka penemu iya empu. Ngasi nya peda kita? Iya enda ngasika Allah Taala. Sapa bai iya? Iya mina mai Aron aja. Tang dalam jaku Allah Taala, Pemansut 3:18, Nuan mesti mai ketuai-ketuai orang Israel. Tang iya mina mai Aron aja. Aku ka kitai meda Allah Taala ngasuh kitai ngasika pemimpin kitai, ketuai-ketuai gerija kitai. Tang diatu laban aku meda mayuh diatu nembiak ngumbai diri pandai ari orang ketuai kelebih agi enti sida baru pansut ari sekula. Pansut ari nama nya sekolah Injil, teologia. Sida iya ngumbai diri empu pandai agi orang ke ari ketuai. Au tang sida enda nemu orang ke ketuai gerija nya ti dipilih kitai enti pilih kitai enggau betul au enggau sampi kitai. Au diperening kitai ngelama ba gerija sida ke bisi penemu au iya nya dalam jaku Allah Taala nya ke dipilih kitai nyadi pemimpin kitai. Tang anang kitai ngabaika pemimpin kitai. Amen. Anang kitai ngumbai diri empu pandai nyadi orang pemimpin kitai. Oh, enda meh ninga sida iya kami tu baru keluar ari keluar ari sekul Injil. Kami nemu agi. Tidak pasti ya. Tapi Tuhan mengatakan kamu mesti menghormati ketua-ketua kamu. Ya itu yang penting ya di dalam kitai. Baka Aron tu. Allah Taala madah ke nuan mesti mai pemimpin orang Israel. Okey. Nya alai raja enda pechaya ke iya. Tang enti iya mai sida ketua-ketua pemimpin iya ke ditemu aaa nama nya Pharaoh boleh jadi Pharaoh bisi ngasi mimit. Tang tu nadai. Aron bai iya. Nya kitai bela menyadi dalam gerija kitai mesti bebasa ke ketuai gerija kitai ke dipilih. Okey okey peda kitai ke nemu dalam nama nya penemu dalam Bible ngasi ke Allah Taala pengidup. Siku orang ketuai ti ti manah patut dichunto kitai. Nya meh patut didinga kitai au. Terubah iya, Moses enda ngasi ke jaku Allah Taala. Okay, kedua, tadi kitai meda enda ngasi ke tadi mai skru. Tang utai ke deka diatur ke tadi kai ulih kena skru utai bukai au. Nya enda betul meh nyadi neh. Nya kitai meda dalam gambar nya tadi. Okey kedua. Allah Taala ke betul. Nya alai tadi laban Moses tadi udah 40 taun diau dalam istana nyadi putera selalu disebut ngagai kita. 40 taun iya nyadi gembala. Penemu iya udah nadai agi. Iya kosong. Alright. Nya alai iya enda ingat sapa Allah Taala sida ke betul. Ditu iya madah tadi Tuhan Israel. Baru enda ngelala Tuhan Israel. Laban tu Israel tu baru 400 taun. Israel tu hasil iya dari Jacob ti balik dua nama Israel. Ari nya ila ari suba ba menua sida bansa sida dikumbai bansa Israel. Tang iya ke ditemu orang iya nya Tuhan Ibrani. Orang bansa Ibrani, Hebrew, tau iya ke dikumbai Yahweh. Tang Musa salah persembahan ngagai Pharaoh. Iya madah Tuhan Israel. Nya alai Tuhan madah, eh Pharaoh madah aku nang Allah Tuhan Israel. Sapa? Walaupun kedua iya udah iya madah uh, iya madah ngagai ati baca baca tadi uh, Margaret Margaret tadi. Udah nya Pharaoh madah Tuhan orang Hebrew udah betemu kami. Tang iya udah tersasung. Terubah iya madah Tuhan Israel, Pharaoh enda ngelala. Baru nya baru iya madah Tuhan bangsa Ibrani. Au, Tuhan bangsa Ibrani. Au, dah de bacha Meg tadi. Nya alai Pharaoh enda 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 ngasi ke iya. Baru enda takut sapa Tuhan Israel. Aku enda nemu Tuhan Israel. Au, nya alai aku enda ngasuh kita enda ngelepaska kita. Okay. Ke siti kita ri ni laban nya meh kitai kadang-kadang kitai enda nemu baka ni ko kitai mai nama Tuhan dalam pengidup kitai. Kadang-kadang kitai mai kitai empu. Kadang kitai mai kitai empu laban kitai ketuai. Presenting kitai sembah penyembah kitai ngagai Allah Taala. Munyi ku bacha aku dalam siti siti nama nya artikel. Kadang ku iya orang ke ketuai ku iya terubah iya orang rindu ninga iya nama ku bah laban iya selalu nyebut pasal Allah Taala. Tang udah iya famous, udah iya betemu orang, iya diatu ngajar orang pasal iya empu. Peninggi iya, kuasa iya. Tau, bereti Allah Allah Taala nadai agi ba mulut iya. Nyau iya nyadi Allah Taala. Ya. Nya alai nya meh siti penusah kitai. Ya. Kitai tetap nyembah lalu persembahkan Allah Taala kitai ba orang mayuh. Allah Taala ti dikumbai Allah Taala ti idup, Yahweh. Allah Taala orang Ibrani. Au, nya meh ke sembah. Nya meh ke tetemu Pharaoh ba mua sida iya. Siti agi maya uh, Moses enda ngasika Allah Taala, iya nya Allah Taala madah kin, nama ko Allah Taala madah? Bai sida iya, lepaska sida iya ari Pharaoh. Betul nya? Tapi Musa datai din, nama ke sebut iya? Maya Pharaoh madah, Aku enda ngelala sapa Tuhan nuan, sapa Tuhan Israel. Aku enda mansutka sida iya, aku enda ngelepaska sida iya. Munyi ku pinta nuan ngelepas sida, ngasuh sida iya nyembah Allah Taala. Nah, ku iya, kami udah temu, baru iya madah, kami udah temu enggau Tuhan Ibrani, orang Hebrew. Kami minta ke nuan mansutka kami dalam tiga hari, kena kami nyembah Allah Taala ba menua ke puang. Nama penyalah Musa ditu? Bisi Allah Taala madahka mansutka sida tiga hari? Nadai. Allah Taala madahka lepas ke sida. Tapi Musa kompromi. Ya, Musa kompromi, takut, takut ke Pharaoh. Nya mah udu mah nyadi ba menua eh, kitai diatu sebagai seorang pemimpin. Kadang-kadang kitai kompromi. Kompromi ke pengarap kitai. Ngichak ke orang tu tadi ngasi ke kitai. Ngichak orang bebasa ke kitai. Au, lah kitai kompromi. Ini ku madah tadi. Nyu iya, kitai empu nyu orang nya ke nyadi Tuhan, ukai Allah Taala. Tang Allah Taala madah. Aku ka sida dilepaska ukai pansut tiga hari nyebah aku aja. Musa kompromi. Au iya kompromi. Iya madah, Tuhan Ibrani udah betemu enggau aku. Lalu aku minta Iya ngasuh nuan mansutka sida dalam tiga hari aja ngagai padang puang. Nya udah gelap. Betul nya? Itulah satu pembohongan dan satu kompromi yang telah dilakukan oleh Moses. Ya. Udah nya, laban ari pengawa Musa tu, sida orang Israel chukup diseksa. Seksa iya ditambah agi. Enti suba, ok, enti suba sida dasuh nyaga batu. Orang Ejip meri sida iya rumput ke rangkai. Aku kena aku madahka kita, kelia sida di menua Ejip enti sida nyaga batu bata, rumput rangkai nya diguna sida iya lalu dibalut sida ngena tanah. Au, lalu nya meh nyadika konkrit sida iya, nyadika batu bata sida iya. Suba. Pharaoh meri rumput ke rangkai, ti diatu Pharaoh enggai. Aku diatu ke laban kita malas. Laban ari pengawa Musa ke satu kompromis, dua enda ngasika Allah Taala, au diatu Moses meri kereja sida tusah agi. Au laban kita malas ke nya lah kita minta ka sembahyang. Diatu ku iya, padah ngagai semua orang Ejip ti jaga sida iya, anang agi meri sida iya rumput ke rangkai. Tau anang meri sida rumput ke rangkai agi. Okey. Tang asuh sida ngaga batu bata enda tau kurang ari utai digaga sida dulu suba. Dia kitai meda kera nyadi berapa seksa orang Israel. Suba sida diberi rumput rangkai awakka sida ngaga batu bata, diatu Musa madah enda tau meri sida agi. Au. Awak sida ngiga rumput rangkai ba ngaga ngiga rumput rangkai kediri tang sida mesti menghasilkan batu bata nya baka hasil sida kelia. Dia kitai meda tadi dalam bacha kitai tadi dalam ayat ke pengujung tadi. Laban sida enda dikereja ke nya, orang Ejip ke jaga sida iya nyipat sida iya, maluk sida iya. Nya alai nyu orang Israel nyu nyu nyadi pedis, nyu nyadi merinsa laban Musa ke enda ngasi, laban Musa ke kompromi jaku Allah Taala. Baka nya ba kitai nyadi pemimpin nyadi dalam gerija, ketuai gerija. Enti ari salah kitai empu menyadi enti kitai enda mimpin nitihka jaku ke deka Allah Taala, bala kitai tusah. Bala kitai tusah. Baka sida orang Israel tu tadi. Nya sida iya ditimpa ulih penusah pengeringat Raja Pharaoh. Alright. Kitai sedai mesti ngereja ngasilka chukup batu bata tang anang meri sida iya rumput rangkai agi. Reti nya tadi menyadi dui iti pengawa sida iya. Au, iya nya seruba sida mina mina ngambi tanah aja ngaduka bata tang diatu sida ngaga rumput rangkai sida empu. Eh reti pengawa sida betambah. Ukai mina aja pengawa sida betambah, sida iya mega dianu ulih Pharaoh. Nya alai Pharaoh mega ngasuh bala iya, ketuai iya, pemimpin orang Ejip malu sida iya. Kelia, aku madah kita nih, orang ke gawa kelia iya nya munyi utai seakan-akan macam hamba, ati sida ngagai gawa disipat. Kenyap meh orang kelia. Nya alai diatu kitai meda pemerisa orang Israel. Laban Musa ke kompromi lalu enda ngasika sepenuh iya. Jaku ke betul ditu au, enti nitih peda kitai al Musa ngasi tang setengah aja. His obedient only half. Au. Reti nya enda ngasika enggau sepenuh iya. Pulai ngagai pelajar kitai ari dulu tadi. Kedubah iya nama tadi? Allah Taala madahka iya, Nuan mai Aron, eh nuan mai ketuai-ketuai pemimpin betemu enggau Pharaoh. Tang Musa mina mai Aron. Nya alai Allah Taala ngasuh iya mai ketuai-ketuai gerija, ketuai pemimpin-pemimpin bangsa orang Israel. Tang iya enda mai pemimpin bangsa Israel. Iya mai Aron aja. Siti udah kompromi iya. Kedua nama tadi? Allah Taala nama dah ke nama? Ha. Nambah ke uh, ah. Kedua tadi, kedua tadi iya mega kompromi salah sebut sapa Allah Taala ti dibai ngagai ngagai Pharaoh. Sepatut iya Tuhan Israel patut Tuhan bansa Ibrani nya alai ditemu Raja Ejip. Iya meri nama Tuhan salah. Iya patut meri Tuhan dan meri Pharaoh Tuhan Ibrani, orang Hebrew, Yahweh ti ngasuh betemu nuan. Tang iya madah Tuhan orang Israel. Tuhan orang Israel, Pharaoh enda ngelala. Okey. Nya alai siti iya bekompromi. Ketiga kompromi iya, Allah Petara madah bai sida pansut ari pelepasan jari cengkaman jari Pharaoh. Tapi nya udah kabut-kabut. Laban nya terubah iya iya semahkan Allah Taala orang Israel. Pharaoh enda malah. Udah nya orang nyebut Tuhan orang Ibrani tang diatu Pharaoh enda pechaya ke agi. Ke nya alai salah sembah dia ngagai Pharaoh. Dia kitai meda iya ngasi enda sepenuh iya. Iya ngasi tang enda sepenuh iya. Bala menyadi mayuh meh kitai Kristian ku nya neh. Kitai ngasi tang kitai enda sepenuh iya. Nama kebuah? Kitai bekompromi. Au kitai enggai betemu orang kitai orang Kristian malu. Au orang pengawa orang nya bepengawa kitai. Okey alah kana madah anang gereja nya kitai meda eh sama kitai aku meda orang Kristian mungkin nya meh. Eh nya alai kitai bekompromi dalam iman kitai. Baka Musa tu tadi iya kompromi dalam iman iya. Okey. Ari penyalah Musa nama penyadi? Orang Israel diseksa. Kereja lebih. Ukai mina kereja lebih aja, ti sipat. Awak enti iya enda tulihka pengawa ti deka raja empu. Pengujung iya amai au. Pengujung iya amai kitai meda dalam gambar nya. Orang enda pechaya ke Musa agi. Okay. Orang ringat iya. Barang nyadi sebagai seorang pemimpin au, enti orang enda pechaya ke kitai agi pedis meh kitai. Ka mimpin orang. Betul nya? Ya. Sebagai seorang pemimpin enti kitai orang lost confident ba kitai, lost faith ba kitai, au enda pechaya ke kitai agi, pedis kitai ka mimpin orang. Ya, laban kitai empu udah ari pun dah kompromi. Ari pun utai kereja kitai udah salah. Iya nyadi pelajar kitai iya nya penting meh iya nya uhh pelajar rohani kitai dalam Bup Kudus iya nya kitai patut ngasi ka Allah Taala enggau sepenuh iya. Ukai bekompromi ya. Pulai ngagai utai pelajar kitai tadi. Ngasi kitai ke ke ke, ke Allah Taala nya meh siti ke chukup guna ngagai orang seorang pemimpin. Ngasi nya tadi iya nya kitai nitih utai ke Allah Taala ti kereja kitai. Ngasi jaku Allah Taala tadi awak kitai enggau sepenuh iya ukai kena kitai kompromi. Ukai kena kitai kompromi. Kadang-kadang ketuai gereja ataupun pastors laban sida ka kompromi laban sida ka orang Nitih sida iya, pechaya sida iya. Sida selalu okey okey aja. Faham itu kan? Ya. Okey okey aja. Aku ingat suba maya aku nyadi ketuai ketuai daerah. Bisi siti kereja. Okey. Lalu nembiak sida ke lebih orang muda mudi ngereja utai kena manah. Lalu aku bisi madah iya, Nya enda betul nya. Jaga gereja nuan. Nama ku iya lebuh kita nyaut aku? Tidak apa, ku iya. Nanti dia boleh baik. Ya. Ya. Tidak apa. Nanti dia boleh jadi baik. Selepas suri nya dalam dua bulan pansut but iya. Ku ngan nyebut iya. Penusah datai ba gereja sida iya. Itulah penyakit pemimpin sekarang. Tidak apa. Ya. Nanti dia boleh baik ke. Betul ke itu? Perkara itu boleh baik ke? Ya? Tidak apa. Jangan jadi tu meh utai ke padah Tuhan ngagai kitai. Anang berkompromi ngasi kia enggau sepenuh hati kitai. Anang bebagi. Tau meh kitai ngasi. Anang bebagi, bebelah bagi munyi ku jaku. Kitai Iban. Anang kitai bebelah bagi dalam ngasi ka Allah Taala. Beri sepenuh iya. Ngasi ke Iya. Tau awakka kitai, pengawa kitai diberekat Iya. Kereja kitai ulih dibereska kitai, ukai kekuatan kitai, tang kekuatan Allah Taala ba kitai. Puji Tuhan, sampi kitai. Allah Taala ke Apai kami di serega, terima kasih Tuhan ti ajar nuan Apai asuh kami Allah Taala selalu ngasika nuan Allah Taala. Ukai ngasika setengah-setengah aja atau bekompromi dalam iman kami. Tang ngasi kami Tuhan sepenuh iya nitihka ajar nuan. Laban Allah Taala beperang ngelaban dosa ngaban ti kitai dalam dunya tu Tuhan ukai beperangan kami Allah Taala. Kami mina diguna nuan aja Apai. Kami mina diguna nuan Allah Taala ngasika nuan ngereja utai ke dasuh nuan. Tang Allah Taala ngalahka munsuh kami dalam peperangan rohani tu ari nya nuan empu Apai. Nya Allah Taala terima kasih jaku nuan pagi tu ngagai kami Tuhan. Beberekatka semua kami ke bisi. Tuhan dalam gerija ataupun Tuhan deka ninga ke ajar tu Allah Taala ari media endang beberkat ke semua kami apai. Laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Tuhan Allah Taala ti ngelepas kami. Amen.